Fi yw Dan, fi'n 25, byw yng nghanol ddinas yng Nghaerdydd, lle dda i fyw. Fi'n eitha corfforol, wastad yn neud rhywbeth rili brysur, a'n hoffi cael lot o hwyl. Nes i ymgeisio am y Plas achos o'n edrych fel profiad hwyl, a just rili diddorol. Mi'n neud lot o gwaith â pobl ifanc, a o'n i jyst yn meddwl bydd wneud y Plas yn ffordd dda o weld sut oedd pobl yn byw mewn adegau yna, a profiad rili dda i rhannu da pobl yn gweithio da. Yn ôl bob sôn mae'r dillad yn dwym. Dyn nhw ddim cweit yn steil fi, ond byddai'n diddorol jyst cael gwisgo lan fel nhw. Fi'n siŵr bydd ddim yn rhy cyfforddus, ond gen i weld.